Abot hin 1,800 an ihap han mga negosyo ha syudad han Borongan adton magre-renew hin business permit ha ikinakasang Electronic Business One Stop Shop o e-BOSS. An pagpapadayon han business permit renewal an gindudumara hit Business Permit and Licensing Office, BPLO, gamit an Integrated Business Permit and Licensing System, iBPLS. An gintikangan han Enero 5 tubtob hit Enero 20, 2026 nga waray kaakibat nga penalidad an ginbubuhat ha labi hit City Hall. Ginaabi-abi ni BPLO Section Head Miss Luis Bianca Limbawan Agda an business owner sa syudad nga magproseso han business permit renewal online. Bisitahon adton webpage han BPLO ha link nga https://bpbc.ibpls.com/cityofboronganeasternsamar/ ngan pihuon nga naakomplisar na an ngatanan nga requirements agod magin madagmit an pagproseso han business permit. Base kan Miss Limbawan Agda, an business owners in pwede magbayad han business taxes, fees ug charges online ipinaagi han Land Bank Link BizPortal o GCash. Ginklaro pa han BPLO Section Head an schedule han nasabi nga business permit renewal in alas 8 hit aga ngada hiton alas 7 hit gab-i hin weekdays, samtang alas 8 hit aga ngada hiton alas 5 hit kulop hin weekends. Upod liwat han business transactions an gintatagad ha e-BOSS, adto new business ug business permit retirement han mga negosyo nga ig-uudong anay. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service.